maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh jiex taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm nyim laengz huv jiex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix haih jienv Ging-Sou njoux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv oix bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, bungx nzengc hnyouv yie sienx kaux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc jaax, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hnyangx jienv mingh, taux yiem Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. A'hneiv zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, da'yietv nor tov zorqv yietv taux Kepv Fin-Saeng, taux Wuonx Doqc Fin-Saeng, Ziouc Sen Fin-Saeng, Wuonx Sen Gorx caux wuov dorc naaic, laengz zingh Ziouv ziouc goux dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv maaih Ziouv nyei baengh orn. Laengz tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic mbuo liuz jienv hnyouv muangx dienx daaih ih muonz. Gengh haiz longx hnyouv haic ih muonz mbuo aengx juangc jienv duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv duqv jiu tong duqv muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh haic Ziouv nyei en camv nor, duqv Ziouv Singx Lingh dorh mbuo nyei leiz-baaix ih muonz nor tov Kepv Fuqv Fin-Saeng tengx mbuo daux gaux koi leiz-baaix oc. Daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec dor-ziec meih Ziouv, meih bun jangx yie mbuo ih muonz duqv cuotv naaiv dienx taaih daaih buangh mienh muoz yiem naaiv lengc jeiv nyei mienh lunx mienh. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo, yie mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, yaac oix caux ninh mbuo jiu tong yiem naaiv dienx taaih. Tov meih zeix en zeix fuqv bun yie mbuo caux ninh mbuo jiu tong duqv. Yaac Ziouv aac, yie mbuo tov zuqc ih muonz nyei gong yietc zungv, yie mbuo gorngv nyei waac fai nyungc-nyungc bungx cuotv nyei jauv, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo tov zuiz njiec bun meih Ziouv tengx dorh. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh ceng, taux naaiv norm ziangh hoc nor gengh haiz mbenc jienv hnyouv oix duqv muangx deix yietc dauh nyei fienx. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbuo zoux deix haaix nyungc nor, tov mbuox deix yie mbuo jomc jienv jiez gorn nor tov, ih hnoi mbuo tov mbuo bun siang fai orqc. Yie tov jiu bun dorc naaiv ndaangc gorngv deix jiex daaih dorc zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh Li, laengz zingh Li bun ziangh hoc liuz aac, aengx tov zorqv yie taux fin-saeng mbuo yietc zungv mbuo nyei guanh aengx caux jienv mienh mangc jienv mbuo ih zanc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie hnangv yie ziex duqv ziex norm leiz-baaix, baeqv fu fin-saeng gorngv maaih wuic yiem dienx taaih domh wuic orqc. Ziex norm, wuov norm leiz-baaix jiex daaih se yie mbuo bieqc naaiv norm wuic. Maaih ziex dauh, maaih ziex fingx mienh, ziex fingx waac nyei daaih caux mbuo daaih yietc zungv yiem naaiv norm wuic. Yie ganh hitv dangh maaih ziex dauh aengx gorngv orqc. Yie gorngv diqv dien yie nyei se, yie ganh duqv yiem norm wuic se longx haic, hiuv duqv dienx taaih nyei gorn, hiuv duqv dienx taaih hnangv haaix nor liepc daaih wuov. Yie aengx jangx duqv zioux waac dongh fin-saeng fai orqc, mbuo heuc fin-saeng liepc dienx taaih, norm dienx taaih naaiv daaih ninh gorngv, ninh maaih zioux waac nor za'gengh hietv jienv yie nyei hnyouv haic se gorngv, mbuo zunh kuv fienx caux dauh dauh aengx haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov zioux aqv. Mv zioux waac se hietv jienv yie nyei hnyouv haic liuz aengx yie mv baac hnamv jienv gorngv yiem yie nyei maengc nor fai hnamv jienv dauh dauh nyei maengc orqc, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, maiv gunv gorngv mbuo yiem haaix, yiem haaix norm dorngx, mbuo zoux nyei gong mbuo haih zunh kuv fienx duqv nyei yiem mbuo nyei dorngx. Mbuo faix nyei, mbuo qiex faix nyei mv baac mbuo haih zunh kuv fienx yiem mbuo dorngx nyei hnangv naaic. Fin-saeng mbuo haiz nyei fai? Ok. Aengx laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv buangh ziex dauh fin-saeng za'gengh longx hnyouv haic, aengx duqv buangh jienv Sen, Wuonh Douz caux Ziouc Sen fin-saeng mbuo yiem mbuo haav zeix guoqv daaih taux naaiv. Yiem naaiv, norm wuic se yiem Zingh Maaic orqc. Mbuo zoux, mbuo cuotv norm wuic yiem wuov Zingh Maaic. Yietc zungv se longx haic, dorngx bueix, nzueic longx, aengx mbuo aengx duqv orn hnyouv. Fin-saeng camv mbuo haih mbuo duqv buangh mbuo gorngv waac orn hnyouv za'gengh norm ziangh hoc za'gengh longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie nyei se ndongc naaiv, laengz zingh oc Lia. Laengz zingh dorngx naaiv duqv mbuox za'gengh nor buatc yietc zungv mingh wuic nor duqv longx hnyouv haic. Yie ganh duqv mangc faang ninh nor yaac buatc orn duqv yie nyei hnyouv nyei. Laengz zingh Ziouv camv. Eix hitv norm ziangh hoc nor tov bun wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Tov gorngv deix mbuox yie mbuo duqv muangx. Yie maiv duqv haiz mv haiz, mbuo haiz mv haiz fai hnamv daaih bun ndau wuov dieh dauh ndaangc oc Lia, se gorngv mv haiz nor. Haiz fai? Mbuo haiz nyei oc, saeng aac. O, haiz nyei oc, haiz. Ih zanc mbuo naaiv dingh dingh yie naaiv haih dongz oc, ih zanc yie naaiv haih dongz. Weic zuqc nyei internet nangc henv nor, yie bun ndau wuov nyei dorn oc, yie wuov Taiv deic tengx gunv mangc jienv. Liuz naaiv zanc faang hnangv nor yie mangc mv buatc, yie daaih buatc mbuo yiem nzoih naaiv lorqc. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Se longx hnyouv haic duqv jiex daaih wuov mbuo dienx taaih nyei wuic ziangx se mbenc maaih deix mienh lunx mienh caux jienv daaih. Korv-fiqv haic deix sieqv laai oc, aa li ninh daaih duqv maaih gong. Za'gengh buatc wuov deix taux naaiv buatc aa laai, sieqv laai mv taux naaiv haiz hnyouv nzauh nzauh nyei, haiz jangx taux nyei oc. Baac se hnamv jienv aengx jiex ndaangc i hnyangx naaiv maaih maanc mbenc jienv i hnyangx hnamv daaih haih daaih aqv oc. Weic zuqc mbuo i hnyangx kuaai nzunc mbuo nyei dienx taaih nyei wuic. Naaiv norm dienx taaih nyei wuic naaiv se maaih yietc zungv maaih 22 fingx oc. Naaiv mbuo maaih 132 laanh nyei gong-mienh caux jienv daaih. Za'gengh haiz longx hnyouv. Ndau wuov duqv Tin-Hungh dorh jienv duqv norm wuic ziangx. Ih zanc norm wuic ziangx mingh liuz naaiv, yie daaih ngaih duqv caux ninh mbuo mbenc sung nqa'haav laai nyei gong oc. Liuz nor yie huaang jienv cuotv guoqv yietv, yaac mv duqv fungx mbuo nzuonx biauv ni, bun mbuo, bun mbuo ganh caux nyei dorn caux a'naaiv mbuo oc. Naaiv yie naaic zingh maaic hnangv yie mv haih duqv dorh mbuo fai haih fungx mbuo nzuonx. Yie ganh oix zuqc cuotv jauv. Ih zanc naaiv se yiem naaiv oc, ndau wuov norm deic-bung ninh mbuo heuc ndau wuov, heuc Netherlands nor. Heuc Netherlands mbuo mienh waac heuc hiuv hiuv lorqc, naaiv yangh Yinh deic-bung. Liuz naaiv zanc yie naaiv se ih zanc naaiv nqa'haav aanx buo norm ziangh hoc lungh njang oc. Nqa'haav aanx buo norm ziangh hoc nyutc corc doqc nyei, mba'hnoi ziux-ziux nyei mv baac haiz juangv nyei, yie naaiv namx nyei. Yie naaiv nor mba'hnoi ndortv nor dangh lungh muonz 10 norm ziangh hoc mba'hnoi cuotv daaih ndortv. Naaiv lungh ndorm 4 norm ziangh hoc nor mba'hnoi cuotv daaih. Mba'hnoi naaic zanc-zanc ngaengc ngaengc ndau aengv jienv m'zing haiz mv bueix mv njormh. Cingx daaih ndorm jiez sin nziouv gorx, ndorm jiez sin buo norm lengh tengx jiez sin weic zuqc lungh njang nyei, lungh njang nor m'zing cingx naaic njang daaih, mv haih njiec m'zing, haiz zanc haiz kouv deix nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Buatc mbuo mv dongz aqv, buatc mbuo mv dongz hnangv nor zanc mbuo gorngv waaic naaiv. Hnangv nor oc, bun ziangh hoc Nick dorh jienv mingh. ให้ Nick control นะครับ Nick. Ok oc, hnangv nor. Lia gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng. Ih hitv nor tov taux wuov Wuonh Douz fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Ih muonz yie nzuonx biauv daaih yie mv dorh duqv camera caux wuov micro hnangv daaih, fangx maiv nangh yaauc fai qiex yaac maiv nangh yaauc. Hnangv daaih ndorqc nyei orqc. Qiex nzangv nyei oc, saeng aac. Ok, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie duqv maaih qangx yietc norm leiz-baaix jiex daaih yaac duqv mingh taux Taiv Guoqv koi dienx taaih nyei wuic yiem da'faam nzunc. Yiem da'nyeic nzunc laengz zingh yaac duqv mingh, da'faam nzunc yaac duqv mingh. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv buatc buangh naaiv Kaiv Fuqv fin-saeng die, Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen, youz caux muoz naaic. Mbuo duqv maaih ziangh hoc mingh nyauv meih mbuo, nyauv naaic. Maaih li nor mv duqv buangh, li mv mingh nor gorngv-fiqv haic. Liuz mingh taux dienx taaih wuic, maaih camv nyungc tengx duqv nyei, mv baac tov gorngv i buo nyungc ngaengc ngaengc deix. Da'yietv nyungc nor buatc taux camv fingx oc, a'jang doix fin-saeng gorngv wuov 22 fingx. Liuz maaih ziex fingx yiem Janx-Maan Guoqv fai Myanmar Guoqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih naaic, haaix zanc se mborqv zaangc nyei ciex ndaaix naaic, ndaaix gan jienv nqorngv mingh, mbui gan mingh naaiv mingh wuov nor. Jangx zuqc dongh zinh ndaangc mbuo haiz die maa gorngv mbuo nyei guoqv, Việt Nam Guoqv yaac mborqv zaangc hnangv naaic. Ciex ndaaix ndaaix jiex ngaaic nor daaih haiz mborqv zaangc nyei ciex ndaaix, bungx da'pauh mbeux nyei ciex ndaaix, gamh nziex nyei orqc. Hiuv duqv mbuo nyei maengc haaix hnoi zuqc wuov douh mbeux zorqv mingh yaac mv hiuv. Mv baac ninh mbuo siev jienv daaih bieqc dienx taaih wuic. Liuz ninh mbuo gorngv, cin-maanc mv dungx nqaapv fangx. Cin-maanc mv dungx nqaapv liuz fangx mv dungx bungx ninh mbuo cuotv. Naaiv buatc taux ninh mbuo nyei guoqv, Janx-Maan Guoqv naaic jienv gau, jienv nyei. Mv baac ninh mbuo mv baac mv deix mv dangv daaih ngorc lorz Tin-Hungh nyei waac nyungc aqv. Tengx duqv yie camv haic naaiv yietc nyungc. Da'nyeic nyungc se mv norm wuic nyei wuov, dongh mbuo jangx gorngv gouv nqopv oc, wuov fai juangc joux waac gorngv waac, tengx duqv camv haic. Juangc jienv haih zoux duqv aqv. Se gorngv juangc jienv fai juangc hnyouv naaic yie mbuo haih zoux duqv nyungc. Yie haih tengx taux yie ganh caux yie mangc nzuonx dongh yie mbuo mienh lunx mienh biaa laanh. Ih muonz laengz zingh yie mbuo za'gengh bieqc duqv biaa laanh nzoih daaih. Liuz jangx zuqc dongh yie mbuo guoqv jaa yaac maaih diuh nzung gorngv, biaa muoz, biaa muoz juangc jienv norm cie mingh nor haih mborqv duqv hingh nyei. Năm aengx ngaem jien jiex se dang aqv. Biaa muoz juangc norm cie, yie haih joux waac gorngv juangc jienv yie mbuo haih zoux duqv liuz, yie haih, yie mbuo mienh lunx naaiv cuotv dienx taaih naaiv yie haiz yie mbuo naaic doix biaa muoz nor, doix norm, doix jieqv buoz nor, jieqv buoz biaa norm buoz-ndoqv. Se gorngv yietc norm i norm nor yie mbuo haiz nza'heix mau, mv baac se gorngv yie mbuo juangc jienv nza'heix Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo haih doix yietc jieqv buoz haih zoux duqv ziex nyungc fai fiuv nyei tengx Tin-Hungh. Yie kanh haiz duqv orn hnyouv hnangv naaic. Naaiv se yie tov gorngv dongh wuov jiex daaih duqv mingh dienx taaih nyei wuic. Maaih camv nyungc orn lorqc, mv baac tov gorngv i buo nyungc, i nyungc ngaengc ngaengc hnangv naaic nor hnangv. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh fin-saeng. Ih hnoi ziangh hoc nor tov wuov Jason fin-saeng oc. Ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic bun qangx yie. Li oc, tov zuiz, laengz zingh Li bun qangx yie duqv gorngv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor. Laengz zingh Ziouv nyei en naaiv se benx daauh nzunc yie duqv mingh bieqc naaiv dienx taaih nyei wuic oc. Longc hnyouv haic. Mv gaengh buatc yietc nzunc nor maaih mienh ndongc naaiv camv, se 20 lengh fingx nor. Mbuo mingh taux nor gengh haiz zueiz jienv jaiv mun deix nyei oc. Liuz weic zuqc maaih camv fingx mienh daaih nor, liuz gorngv nyei waac mbuo maaih deix mbuo muangx mv hiuv. Mv baac yietc nyungc yie duqv orn hnyouv camv gau se weic zuqc buatc taux mv deix ganh norm guoqv nyei mienh, ninh mbuo za'gengh siev jienv ninh mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv. Maiv gunv maaih deix nor ninh mbuo zungv weic Ziouv nyei gong, ninh mbuo zungv, fai weic kuv fienx naaiv ninh mbuo zungv zuqc mienh zorqv ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo corc mv namx hnyouv, ninh mbuo corc aengx zoux jienv mingh. Naaiv se yietc nyungc orn duqv taux yie ganh nyei hnyouv camv haic. Weic zuqc yie mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nor, yie mbuo mv baan fai yie mbuo mv torngx nor, maiv gunv mv maaih haaix nyungc, mv buangh haaix nyungc sic kouv nyungc wuov. Mv baac naaic se orn taux yie nyei hnyouv. Liuz aengx mingh taux naaic aengx duqv caux jienv ganh fingx mienh lo haaix caux jienv jiu tong deix nyei. Liuz aengx longc jiex se duqv haiz muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac orn taux yie ganh nyei hnyouv camv gau. Liuz aqv, aengx duqv haiz wuov Gaeqv Fuqv fin-saeng nyei m'sieqv dorn orqc, se benx fin-saeng maa naaiv, ninh dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo mienh lunx mienh nyei hnyouv. Naaiv se longx haic. Weic zuqc naaiv se benx Ziouv nyei waac, benx kuv waac. Mv zeiz dauh dauh haih orn kuv waac longc Ziouv nyei waac orn mbuo. Naaiv za'gengh yie haiz orn duqv yie hnyouv camv gau. Sienx gorngv njiec nqa'haav hingv aengx maaih qangx nyei, aengx maaih, aengx haih duqv buangh naaiv nyungc qangx fai maaih naaiv nyungc qangx nor mbuo aengx juangc jienv laaix mangc taux Ziouv nyei gong yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev orqc. Naaic za'gengh benx orn duqv mbuo nyei hnyouv camv gau. Maaih nzunc baav mbuo haiz hnyouv namx fai mbuo haiz hnangv doic mbuo, hnangv doic mbuo haiz zuqc diev kouv haic nyungc wuov. Mv baac zien-zien nor mv gaengh ndongc yietc diemv dongh wuov ganh fingx mienh fai ganh guoqv mienh, ninh mbuo fu-sux Ziouv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc Ziouv njoux mbuo liuz aqv, mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv. Naaic se hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyungc wuov orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem liuz, Ziouv tipv qaqv bun mbuo nor, mbuo zoux Ziouv nyei gong mingh nor, mbuo gauh maaih qaqv, mbuo gauh haih souv duqv mbuonv orqc. Naaiv se benx yietc nyungc longx haic. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix fai aqv, ziangh hoc jiex daaih nor, yie nyei gong se mbuoqc naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en, beu ziux goux jienv yie mbuo nzuonx naaiv Janx-Zei Guoqv daaih duqv Ziouv nyei baengh orn nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Nqa'haav nor tov bun wuov Wuonh Sen gorx oc. Aamen. Laengz zingh oc. Tov zorqv yietv fin-saeng caux mbuo yietc guanh, liuz zorqv yietv taux yietc zungv Facebook doic. Gengh haiz a'hmuangx hnangv caux yie gorngv caux wuov doz fin-saeng gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, haih hnangv mbeix buatc nyei, yietc dangh yiem wuov bung a'dangh hmuangx jiex nzuonx naaiv bueix jienv. Liuz yie mbuo yaac fih hnangv, yietc dangh caux doic biongc biongc nyei mingh naaiv mingh wuov, a'dangh leih siepv gau, za'gengh haiz oix nanv jienv norm ziangh hoc gaanv deix zoux haaix nyungc gorngv waac fai zoux sic laaix, zoux camv deix, gorngv camv deix, laanh bun laanh hnangv naaic. Nyei hnoi ngaam leih doic ih hitv, laengz zingh Tin-Hungh buatc yiem jienv naaiv naaic gengh haiz jaax gorngv oix gau oc. Oix hnamv haaix zanc se oix gapv jienv juangc jienv nyungc aqv. Mv baac yie haiz yietc diuh laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh duqv yaac juangc jienv mbuo nyei mienh lunx mingh duqv bieqc norm wuic. Da'yietv, tengx yie ganh camv gau, tengx yie hiuv duqv dienx taaih cuotv seix yiem haaix zanc daaih. Dienx taaih nyei ndau wuov mbaeqc, dienx taaih nyei mouz deic se haaix nyungc. Wow, liuz aengx ganh buatc duqv buangh caux dongh koi daaih dienx taaih nyei fin-saeng, gengh yietc diuh bun yie ganh nyei maengc. Mbuo buatc dienx taaih guangv gau, 22 fingx mienh dienx taaih camv nyei. Liuz nor mbuo yaac ganh haiz laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv zipv naaiv diuh fuqv, mbuo duqv maaih buonc. Yie ganh buonv-sin gengh fai haic. Hnangv jaax gorngv lomh maaih sai-ziou nor, duqv bun mbuo nyei hnyouv fai bun mbuo nyei maengc daaih weic maaih jienv buonc diqv dien caux jienv dienx taaih naaiv. Yie gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh haic. Liuz nyeic daaih duqv caux jienv yie mbuo nyei guanh, da'yietv jiex nitv fatv jiex se nitv fatv Wuonh Doz fin-saeng caux Guei Sen i dauh fin-saeng zuqc taux yietc hnoi jienv mingh. Yie mbuo yaac duqv hoqc jiex ziex nyungc laanh corc laanh liuz laanh haih nzengc jienv mingh. Tov Tin-Hungh ganh dorh jienv bun yie mbuo mienh lunx mienh haaix dauh yaac fih hnangv. Laanh caux doic yie sienx jaax gorngv maiv maaih haaix nyungc longx jiex dongh, haaix nyungc waac longx jiex dongh mbuo buangh doic longc waac laanh orn laanh nyei qangx naaic longx jiex. Yie sienx gorngv naaiv baamh gen, tov zuiz gorngv jiex waac, baamh gen maiv maaih diuh. Yie ganh nyei buonv-sin yie buatc naaiv hnangv naaiv. Naaiv se maaih camv gau yie mv haih gorngv, gorngv dangh zorqv Li ziangh hoc gorngv liuz oc. Li aac, naaiv juix ziangh hoc bun Li. Laengz zingh camv haic. Hnangv naaic ndau wuov meih mv hnangv dieh dauh orqc, ndau wuov dieh dauh naaiv ndau wuov yiem Hà Nội fai zaqc aengx faaux ndau wuov Zingh Maix. Meih naaiv zuqc njiec ndiev Sien Lorh mingh cingx daaih aengx faaux. Yie mbuo daux gaux mbuox meih camv nyei, ziouc heix meih ndortv ceix ndaix ndiev janx caa jienv ngauv ndiev haih faaux mv ceix ndaix faaux mv bei, mv baac haaix dauh ziouc oix gorngv meih daaih naaic. Meih gorngv deix bun yie mbuo muangx gaax, meih hnangv nor lorz duqv buatc ceix ndaix. Orv, laengz zingh oc, fin-saeng aac. Fin-saeng naaic taux naaiv yaac yietc diuh lengc jeiv bun yie gau. Daauh nzunc aah, mbuo Iu-Mienh aah, yie ganh mbuo maiv nangc maaih cong-mengh cuotv naah zoqc nyei, mv baac mingh mbuo hnamv nyei, nziex dangh mbuo lorz mv buatc jauv fai nziex dangh njiec naaiv lamh naaic haaix, mv baac yie yiem Hà Nội mingh nyei ziangh hoc naaic hnamv jienv liuz yie ndaangc wuov mbuo heuc dorc naaic jienv bun số điện thoại, bun jienv mbuo heuc zoux number phone wuov, heuc bun an jienv, nziex dangh mingh taux lamh huaax haaix nyungc heuc dorc naaic. Liuz nor taux ceix ndaix qangx, ceix ndaix zaamc nor yie heuc Lai Jiem fin-saeng bun ninh nyei dongh dorngx yiem yie. Liuz nor bieqc taux wuov yiem Hà Nội mingh baac ngaaic nyei, yiem Hà Nội mingh lorz ngaaic nyei, mv baac caux Don Muang ceix ndaix zaamc norm dorngx, Bangkok norm dorngx nor, haiz huaax, yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie haih diqv dien jaa-kaeqv waac, haiz mv haih daaih gorngv aqv, daaih gorngv mv zeiz daaih huaax zoux aqv, nuqv zoux aqv. Nuqv zoux yietc zeiz, huaax zoux yietc zeiz aqv. Mv baac se hnangv naaic nor, yie jiex wuov taux norm dorngx, yie mingh mv hiuv jauv laaix yie naaic, yie naaic nuqv jienv mingh. Mbuo jaax nor mienh gorngv mv hiuv naaic mbuo daaih haih longc buoz-zaux zoux nyei nyungc wuov. Liuz lorz mingh taux laaic aav lamh zuov jienv ceix ndaix mingh, yie mbuo buangh dauh Iu-Mienh muoz-doic, ninh zueiz jienv nqa'haav nqaang nyanc hnaangx. Yie caux gorx-kaeqv yiem ndiev Naamh Bung wuov jiu tong. Ninh gorngv, Meih Iu-Mienh? Ninh hnangv naaic gorngv. Liuz nor ninh yaac gorngv jaa-kaeqv yaauc nyei. Liuz nor yie mbuo yiem wuov nziaauc gau, ninh gorngv Iu-Mienh. Gengh laengz zingh gau, dauh mienh muoz-doic gorx, ninh Iu-Mienh mv baac mbuo mienh gorngv ninh benx nyei mienh oc. Ninh zoux paaiv sic jien nyei mienh. Liuz nor ninh koi, ninh gorngv ninh koi norm dorngx daaih bun ninh a'nziaauc buonv congx a'nziaauc nyei dorngx yiem Taiv deic. Ninh gorngv, O, meih daaih Taiv deic meih faaux nyei dorngx mingh hoqc buonv congx a'nziaauc maah. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz nor taux ziangh hoc leiz yie daaih faaux ceix ndaix mingh Chiang Mai. Taux Chiang Mai ninh mbuo aengx heuc koi, hnangv jaax nor yie mbuo Việt Nam mingh cuotv bung guoqv oix zuqc koi, koi gaax meih yiem haaix mingh, haaix norm ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc nzuonx, liuz meih mingh haaix norm dorngx yiem haaix norm dorngx nyungc wuov. Ninh aengx koi naaic taux naaic, taux naaic yie yiem i douc ceix ndaix ziangv mingh, yie zuqc guenx hiuv duqv liuz ba'ziex mienh. Jaa-kaeqv yaac maaih, Janx-Aengx-Gitc yaac maaih. Mv hiuv duqv yie mbuo yietc zungv gangx gorngv waac laaix hnangv daaih, o, guenx ba'ziex hnyangx daaih daqc, gorngv waac yaauc gau, gorngv waac hnangv gorngv guenx daaih lauh aqv. Yie mv hiuv duqv laaic weic haaix diuc naaic mbuo hnangv jaax nor mbuo nyei nzuih camv fai, yaac mv baac laengz zingh Tin-Hungh i douc mingh nor, yie duqv guenx mienh camv gau, guenx jaa-kaeqv, guenx nyiec guoqv nyei janx. Yie mv haih waac nyei mv baac yie longc eix leiz zoux bun mbuo mengh baeqc yie oix gorngv nyei nyungc wuov. Naaiv se yietc diuh Tin-Hungh dorh jienv mingh bun yie haih lorz duqv taux, mv zuqc ndortv wuov ndaangc, mv zuqc dorngc jauv oc. Liuz mingh taux wuov nor se buatc Lai Jiem fin-saeng mbuo zuov jienv, liuz duqv buangh wuov doz fin-saeng mbuo, fin-saeng Nziou mbuo ziex dauh yiem wuov. Da'hnangv naaic ziangx mi'aqv oc, fin-saeng aac. Laengz zingh, laengz zingh gauh saeng duqv mbuo. Hnangv taux ih norm ziangh hoc nor mbuo maiv biaa buonc sienx fim nor mbuo juangc jienv wuov mangc nor video dongh gorx mbuo zoux daaih ziangh hoc mingh Taiv-Guoqv oc. Tov gauh saeng. Laengz zingh Li oc. Laengz zingh Li. Nor se gorngv borqv jienv mingh, mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc yietc norm video. Yie mbuo mingh taux a'jang mbuo haiz yietc zungv ziex dauh fin-saeng gorngv taux wuic nyei jauv hnangv haaix hnangv haaix. Mv baac nor yie lengc jeiv ziux duqv deix video fangx maaih ziex nyungc nyei fingx daaih, ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh guiex ziex nyungc nyei, ninh mbuo longc nzuih baaux nzung ceng fai longc buoqc zaaux daaih zoux bun ndau wuov yietc zungv fu-sux Tin-Hungh. Liuz nor mbuo juangc jienv, yie mbuo ganh cuotv jauv liuz taux yiem wuic liuz taux aengx nzuonx. Mbuo tov ziux norm video bun yietc zungv mienh muoz duqv an hnyouv caux jienv oc. Hnangv jaax nor mbuo yiem norm mv deix mienh mbuo ziouc an jienv mbuo, mbuo ziouc caux jienv mbuo mingh oc. Mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor mbuo sic oix mangc video naaic. Laengz zingh oc. Naaiv nor tov fin-saeng tengx yie mbuo bungx diqv dien norm video. Hnangv nor se longx nyei oc. Ndau wuov norm video naaiv yie buatc nor, ndau wuov zien-zien nor, ndau wuov maaih fangx horpc zuqc bungx camv nyei, mv baac se mv mbienc duqv bungx cuotv nor, bungx deix baav ndau laangh horngc nyei fangx la'haaix. Yie naaic wuic nyei fangx la'haaix nor se buatc ndau wuov zoqc deix lorqc. Naaic se weic zuqc ndau wuov mbuo tov mbuox mienh muoz, dangh mbuo buatc gorngv naaic mingh dienx taaih nyei wuic, mbuo buatc deix deix fangx hnangv laeh, mv buatc ndau wuov zien wuic nyei fangx oc. Weic zuqc ndau wuov yie mbuo maaih ndau wuov naaiv weic zuqc mbuo zoux naaiv dienx taaih fai naaiv yiem zuqc mienh daaih ziex norm guoqv orqc, liuz nor mbienc bungx cuotv nyei, maiv mbienc bungx cuotv nyei zorpc jienv nor, yie mbuo cingx daaih zuqc ginv cuotv gorngv maaih deix waac nor se mv mbienc duqv bungx cuotv bun mienh muoz duqv muangx. Se nor se tov zuiz oc. Hnangv nor se mbuo mangc deix norm ndau wuov Nick เอาวิดีโอขึ้นครับ Gengh laengz zingh Doz Sen camv. Duqv bun mbuo juangc jienv duqv mangc norm video gengh, yie sienx gorngv yie mv duqv mingh mv baac buatc mangc liuz deix video nor, yaac haiz hnyouv jorm nyei. Sienx gorngv mbuo yietc zungv duqv mingh nor, mbuo yaac duqv juangc jienv jiu tong nor, mbuo duqv buatc Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ziex fingx, Ziouv nyei kuv fienx duqv mingh taux ninh mbuo nyei yietc fingx mienh. Gengh laengz zingh haic Ziouv. Ih hitv norm ziangh hoc nor mbuo juangc jienv mbenc jienv hnyouv mbuo muangx Ziouv nyei waac ih muonz. Tov wuov Ziouv nyei bou Wuonh Doz fin-saeng oc, ih muonz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx oc. Tov bun ziangh hoc fin-saeng. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv juangc jienv cuotv dienx taaih nyei doic, heuc doic. Laengz zingh yaac zorqv yie, Kaiv Fuqv fin-saeng caux yietc zungv dongh mangc dienx taaih liouh hnyouv caux yie mbuo mienh lunx. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix wuov nzunc mbenc jienv oix cuotv aqv. Taux ziangh hoc nor, lungh duih mbiungc, borngz mba'ong caux mba'lingc yungz njapc nor mv haih cuotv duqv. Liuz guangc jienv ndau ziex dauh youz muoc caux fin-saeng mbuo ganh cuotv. Liuz maaih i dauh yiem Meiv Guoqv nyei hnamv daaih heuc dorc fai nziex fai muoc yaac zeiz nyei. Mbuo gorngv ih muonz yie mbuo mv buatc fin-saeng bieqc. Naaiv yietc nyungc bun yie buatc taux se gorngv yie mbuo cuotv fai mv cuotv naaic, maaih mienh guaax hnyouv taux yie mbuo, maaih mienh liouh hnyouv oix muangx dongh yie mbuo gorngv nyei waac cuotv daaih lomh nzoih juangc jienv laanh orn hnyouv laanh. Naaiv yietc diuh longx haic tengx taux yie ganh. Laengz zingh ih muonz aengx maaih qangx longx haic duqv bieqc daaih caux jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv, liuz aengx gorngv taux jiex daaih mingh wuic nyei jauv. Ih norm ziouc hnyouv daaih hietv yiem wuov nzengc aqv. Gorngv taux dorh Ziouv nyei waac nor, mv hiuv duqv haaix nor haih gorngv duqv. Mv baac ih muonz se gorngv taux dongh wuov yie mbuo dienx taaih, yie mbuo mienh lunx mienh oc, yie mbuo mingh wuov cuotv wuic, mv baac yiem naaiv mienh lunx mienh yie mbuo cuotv jiex daaih duqv buangv yietc hnyangx, buangv yietc hnyangx yiem saeng-7 hmz hlaax, yie mbuo duqv jiez gorn. Saeng-7 hmz hlaax 2024, yie mbuo duqv jiez gorn cuotv dienx taaih. Ih hnoi ni, ih hnoi 25 hlaax mi'aqv oc, duqv yietc hnyangx jiex daaih yietc i norm leiz-baaix aqv. Liuz ih muonz aengx maaih qangx longx haic duqv gapv zunv yiem naaiv caux mbuo lomh nzoih juangc jienv dorh Ziouv nyei waac daaih mbuo laanh orn hnyouv laanh. Yie mv gorngv njaaux fai haaix nor, mv baac yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv bun mbuo mangc taux, gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz nyei se gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih muonz yie oix dorh Ziouv nyei waac daaih yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang yiem 16 yiemc taux 18 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang yiem 16 yiemc taux 18 yiemc. Mbuo gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Liuz Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc, yaac oix zuqc maiv dingc liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh. Weic naaiv ih muonz yie duqv en, duqv qangx maaih ziangh hoc daaih gorngv taux laengz zingh. Yie sienx gorngv dongh mbuo juangc cuotv dienx taaih fai mbuo yiem biauv yiem haaix baac, mbuo yaac juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh, mv joux waac mbuo gorngv hnamv daaih camv, mbuo sienx Ziouv mienh orqc, hnamv daaih gorngv camv, camv nyei orqc. Weic zuqc haaix nyungc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh mv zeiz. Yie mingh taux Taiv-Guoqv, se gorngv mienh naaic yie baengh orn nyei fai, mbuo mv yietc zaqc gorngv baengh orn nyei, mbuo mv dau hnangv naaic. Mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh beu ziux goux jienv, baengh orn nyei. Hnangv naaic zorqv laengz zingh Tin-Hungh naaiv joux waac daaih jiez gorn, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv yie naaic mienh muoz-doic, yietc nzengc nyei haiz mienh muoz-doic yaac hnangv naaic nor dau, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh beu ziux goux jienv yie mbuo hmuangv doic dauh dauh baengh orn nyei. Mv daan naaic waac hnangv, fungx fienx yaac daaih haiz mienh gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh camv gau. Weic naaiv yiem naaiv buo yiemc Ging-Sou ih muonz mbuo juangc jienv longc ziex buon orqc gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Yiem 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc. 17, yaac oix zuqc maiv dingx liouh nyei daux gaux. 18, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, yiem 16 yiemc ninh gorngv oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc, se oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Fai mbuo haaix zanc laengz zingh, mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc daaih. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo oix zuqc orn-lorqc. Orn-lorqc se mv zeiz mbuo kuh yiem, kuh nyanc, kuh hopv yiem dorngx mv zuqc, se hnyouv mv zeiz hnangv naaic. Orn-lorqc se mbuo duqv maaih dorngx bangc, maaih dorngx kaux Ziouv Tin-Hungh zoux gorn-ndoqv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv haiz baengh orn orn-lorqc, yiem jienv maiv orn-lorqc nyei qangx, yiem jienv maiv orn-lorqc nyei lungh ndiev. Hnangv naaic mbuo yiem jienv naaic nyungc dorngx mbuo maaih orn-lorqc nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor, cingx daaih horpc. Weic haaix diuc oix zuqc gorngv oix zuqc zanc-zanc maaih orn-lorqc? Weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih orn-lorqc laeh, heuc laengz zingh Tin-Hungh naaic mbuo aapv jienv fai baatc orqc, baatc jienv gorngv, meih oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh maah! Ninh kaaix hnamv, yie daaih haiz buangh zuqc camv nyungc kouv gau. Naaiv nor heuc yie haih laengz zingh duqv Tin-Hungh? Weic naaiv oix laengz zingh Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nyungc-nyungc lingh wuonh mbuo oix zuqc orn-lorqc. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac cingx daaih zien, cingx daaih yiem hnyouv baetv cuotv, yiem hnyouv hnamv cuotv, yiem hnyouv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv maaih orn-lorqc nor, mbuo gorngv laengz zingh se gorngv nzie doic hnangv, nzie mienh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyei hnoi mingh taux Taiv-Guoqv, lungh ndorm nziouv jiez sin daaih duqv caux naaiv Wuonh Sen youz, a'jang ninh taan cuotv, yie mbuo ndorm jiez sin daaih, yie mbuo yietc ndorm maaih wuov yietc nzunc corngh hnamv Ziouv nyei waac. Da'yietv muonz bueix jienv, da'nyeic ndorm liuz yie mbuo daux gaux liuz yie mbuo corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung, yiem da'yietv zaang. Naaiv gorngv taux maaih orn-lorqc nyei mienh caux fai kuv mienh caux orqv mienh. Liuz mbuo mangc gaax Ziouv waac haaix nor hnamv orqc. Yiem da'yietv yiemc ninh gorngv jienv mingh, maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yie fei fangv ninh nyei leiz. Ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv-hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Ninh yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Naaiv orn-lorqc mienh, mv baac ninh yiem jienv dongh naaiv nor, mienh waaic mienh maaih za'eix. Orn-lorqc nyei mv baac ninh yiem jienv camv mienh maaih waaic nyei za'eix, mv baac ninh maiv muangx, ninh maiv zuqc yuoqc zuqc mingh naaic. Mv zeiz gorngv orn-lorqc ninh yiem jienv taaih-baengh nyei dorngx lorqc, mv baac ninh yiem jienv dongh wuov maaih mienh waaic mienh nyei za'eix. Liuz ga'ndiev ninh aengx maaih zuiz-mienh yangh nyei jauv, camv mienh nduov yangh naaiv yangh naaiv, huotv Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac orn-lorqc nyei mienh ninh maiv caux fai maiv yangh zuiz-mienh yangh nyei jauv, yaac maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. A'jang ndaangc wuov gorngv ninh yiem ga'nyiec aqv. Ziex mienh waaic mienh nyei za'eix mv baac mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih. Liuz yangh zuiz-mienh nyei jauv zaux-mbiec dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih. Mv baac gorngv taux huotv Tin-Hungh, naaiv ninh laengz nyiemc sienx Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, mingh mv taux dorngx. Taux ndaamv-jung ndaamv-jauv ninh huotv nqaang, huin nqaang, guangc bungx maiv sienx Tin-Hungh. Liuz maaih orn-lorqc nyei mienh ninh yaac caux jienv naaiv njiec mienh yiem nyei, mv baac ninh maiv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Weic naaiv mbuo gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih duqv yietc hnyangx, maiv nangc lauh oc, maiv gaengh ndongc haaix lauh, buo baeqv lengh hnoi hnangv. Mv baac naaiv maaih yietc nyungc daaih weic bun yie mbuo gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo za'gengh orn-lorqc nyei, yie ganh haiz orn-lorqc nyei. Yie sienx gorngv dongh yie nyei doic biei dauh caux Kei Fuqv Fin-Saeng ih muonz yie mbuo gorngv taux laengz zingh, yie mbuo nyei hnyouv haiz orn-lorqc nyei. Naaiv se gorngv ih muonz yie mbuo gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nor, yie hnamv daaih yie mbuo maengc orn-lorqc, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei nzuih gorngv yie hnamv daaih zien. Weic naaiv gorngv daaih mv pinx, gorngv daaih mv jaav. Weic naaiv gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh nor, oix zuqc maaih orn-lorqc nyei maengc, orn-lorqc nyei hnyouv, dongh mbuo zoux daaih nyei nyungc-nyungc cingx daaih zien, mv zeiz zoux jaav hnangv Faa^li^si Mienh orqc. Ninh gorngv hnangv nor, oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih orn-lorqc nyei mienh fai laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh se oix zuqc daux gaux. Mingh taux wuic, buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei mienh, buatc ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh. O, daux gaux mienh aac, mienh muoz, se gorngv mbuo lauh lauh mbuo duqv mingh nzunc naaiv nyungc wuic naaiv, yietv daux gaux naaic haiz sin-biei yomh aac. Mienh daux gaux naaic ninh mbuo za'gengh longc liuz ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Za'gengh liuz ninh mbuo nyei hnyouv daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh nyiemv jienv daux gaux, sung jienv buoz daux gaux. Ziex nyungc, ziex nyungc baqv taux mbuo nyei hnyouv. Mangc gaax mbuo laengz zingh Tin-Hungh haaix nor se nuqv taux yie ganh. Naaiv oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Liuz yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Zanc-zanc se gorngv taux ziangh hoc, ziangh hoc, ziangh hoc zanc-zanc lungh ndorm lungh muonz lungh njang, duih mbiungc yuoqv laangh yietc zungv mbuo oix zuqc orn-lorqc, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yiem maanc sic se gorngv taux yietc kang yietc kang oc. Njien-youh nyei sic meih yaac laengz zingh Tin-Hungh. Aqc nyei dorngx meih yaac laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv zien laengz zingh Tin-Hungh fai zien maaih orn-lorqc nyei maengc fungx bun Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz-zaangc orv aac, yiem Tin-Hungh nyei orn-mbaaic aac. Mbuo mv haih gorngv yiem piatv ga'nyiec. Nzie gorngv laaic aqv, nzie Tin-Hungh mangc mv buatc yie, cingx bun mv nyungc kouv, mv nyungc aqc daaih bun yie. Mv baac mv zeiz. Se Ziouv Tin-Hungh goux mangc jienv mbuo, liuz mbuo buangv hnyouv yiem jienv naaic, hiuv duqv yiem jienv aqc nyei dorngx maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem. Njien-youh nyei dorngx yaac laengz zingh Tin-Hungh, aqc nyei dorngx yaac laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv yiem 18 yiemc ninh ziouc gorngv oix zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh mv baac ih muonz yiem jienv dienx taaih bung yietc hnyangx yie mbuo mienh lunx mienh cuotv yiem mv nyungc sic aqv, yiem mv norm ziangh hoc aqv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh dorh yie mbuo gapv doic daaih juangc jienv fu-sux Ziouv. Mingh taux wuic yie mbuo cingx buatc taux Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei hnamv, Tin-Hungh liouc ninh nyei hnamv njiec taux zieqv bou cingx daaih ken yie mbuo, dorh yie mbuo mienh lunx mienh daaih gapv zunv. Za'gengh puix duqv yie mbuo zuotc gau mienh muoz, ninh mbuo biauv nyuoz dauh dauh zatv ganh njiec, ninh mbuo yiem Taiv-Guoqv ninh mbuo se benx maaih mengh nyei mienh, guai nyei mienh. Baac nor ninh mbuo zatv ninh mbuo njiec daaih dorh yie mbuo mienh lunx. Camv nzunc nor yie mbuo haiz doix mv jiex ninh mbuo yietc deix gorngv waac yaac gorngv siepv. Mbuo Việt Nam mienh gorngv waac yaac gorngv siepv, gorngv daaih doix hnangv hemx mienh nor. Gorngv daaih yaac doix liuz gorngv oix zuqc hnamv ndaangc cingx gorngv. Baac nor camv nzunc yie mbuo mienh lunx naaic gorngv mingh liuz cingx hnamv, baac ninh piatv mi'aqv. Baac laengz zingh Ziouv nyei bou ninh maiv faix hnyouv taux deix jauv, dorh yie mbuo bieqc daaih manc-manc dorh manc-manc njaaux yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih liuz, bun yie mbuo manc-manc hlo yiem naaiv dienx taaih. Za'gengh laengz zingh haic. Ninh daaih taux liuz buatc taux ninh nyei gong, ninh se dongh wuov cou wuov yiemc mienh. Yiem naaiv lungh ndiev 20 lengh fingx ninh benx gunv 20 lengh fingx, 10 lengh fingx nyei dienx taaih. Liuz ninh aengx lengc jeiv nyei guaax hnyouv taux mbuo Iu-Mienh, ninh daaih fu-sux yiem mbuo Iu-Mienh, liuz dorh yie mbuo Iu-Mienh lunx mienh juangc jienv fu-sux yiem naaiv dienx taaih. Liuz naaiv buatc taux za'gengh ninh zoux hlang nyei hlo nyei mv baac bun yie mbuo zanc-zanc koi hnyouv gaengh, zanc-zanc zipv yie mbuo mienh lunx mienh haiz zatv ninh ganh njiec daaih hnangv yie mbuo nor nziaauc gapv yie mbuo. Yie mbuo nzuonx taux biauv ninh yaac heuc phone daaih gauh nzuonx taux biauv fai ninh mingh naaiv mingh wuov baengh orn nyei, ninh yaac gorngv tov zuiz oc, ninh maiv haih doix jangx ninh gorngv wuov, ninh maiv haih fungx duqv yie mbuo cuotv ciex ndaaix, yaac maiv haih doic duqv yie mbuo. Baac ninh nyei gong ziex nzaangc dongh cou nyei, longc jienv nyei, mingh naaiv norm guoqv, mingh norm guoqv, mingh naaiv norm fingx, mingh wuov fingx, longx haic. Baac nor ninh nyei hmuangv doic, ninh zipv duqv ninh hmuangv doic, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv dorn yaac aengx zipv yie mbuo longx gauh, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih ziex nyungc daux gaux orn yie mbuo. Naaiv se ziex nyungc tengx taux yie mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaic cingx daaih njiec duqv taux yie mbuo. Yie mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv ih muonz gorngv taux laengz zingh se za'gengh baengh orn nyei, orn-lorqc nyei hnyouv laengz zingh. Liuz hnangv nor ga'ndiev ninh gorngv, meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo mouz dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, fai duqv heuc Tin-Hungh Aa Die, Aa Die. Weic naaiv mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh oix mbuo nyei fiem-fingx, oix mbuo nyei maengc se oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ninh nyei oix se hnangv naaic. Weic naaiv se horpc haic, maiv maaih nyungc gorngv guiv-yiuh jiex ndaangc aapv mbuo fai mv zeiz, weic zuqc mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh nor, oix zuqc ziangh nqoi biangh ziangh biouv, oix zuqc maaih naaiv nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei biouv, maaih naaiv nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei biangh nyungc. Oix zuqc ziangh hlo faaux daaih oix zuqc cuotv maaih hnangv naaic nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en ziux goux jienv bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv mangc dienx taaih ndaangc jiex gorngv mangc dienx taaih ih zanc nor, juangc jienv duqv fu-sux jiex dienx taaih yiem mienh lunx mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz maaih camv nyungc, yie mbuo yiem 7 saeng 7, 5 hlaax 2024 norm ziangh hoc yie mbuo cuotv, yie nzuonx taux yie mbuo gorngv mv gaengh maaih dauh mangc jiex dienx taaih camv, yie mbuo ganh hnangv lorqc. Yie nzeix yie mbuo cuotv daaih nzeix maiv dauh mangc, mv baac nyei hnoi yie zorqv mbenc daaih, dongh yie mbuo dauh nzunc cuotv dienx taaih yiem naaiv Facebook se maaih 38.000 mienh mangc. Liuz gunv zoux gunv zoqc taux nyei hnoi 29 feix hlaax nor maaih 10.000 mienh mangc hnangv. Gunv zoux gunv zoqc jienv njiec daaih mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov daux gaux weic yie mbuo, yie mbuo mv dungx gorngv mangc naaiv liuz faix hnyouv, mv baac bun yie mbuo gunv mangc dingc Ziouv Yesu, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv nanv jienv buoz fu-sux jienv mingh. Naaiv se ih muonz gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Tov gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei dorn, fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz za'gengh haiz tengx duqv yie camv haic. Mbuo gorngv taux laengz zingh Ziouv nor gengh, Ziouv nyei en bun mbuo nor gengh camv haic, mbuo mv haih maaih wuov waac daaih gorngv duqv liuz Ziouv nyei en bun taux mbuo. Yie yaac jangx taux dongh wuov yiem yie ganh oc, yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo yiem naaiv fin-saeng bun qangx yie mbuo duqv ndau wuov mingh cuotv ga'nyiec naaiv, yie mbuo doqc sou liuz yie mbuo hnangv mingh caux ninh mbuo ganh fingx doqc Ziouv nyei waac nor, yie yaac duqv Ziouv nyei qangx mingh caux mbuo Janx-Miuh nyei mienh lunx maaih yietc diuc. Yie mv haih hnamv haaix nor gorngv, mv baac yie buatc yietc diuc Ziouv zoux Ziouv nyei gong yiem Janx-Miuh fingx orqc. Ninh mbuo gengh sienx Ziouv, ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv Ziouv liuz, mienh lunx za'gengh lunx gau, 10, 30, 40 hnyangx hnangv. Njiec naaiv mungv daaih doqc sou, ninh mbuo yaac maaih mienh yiem jienv wuov jiex mbong njiec daaih dorh liuz, yietc zungv yiem naaic norm dorngx guanh orqc, lamh taux 20 laanh. Mv baac maaih njiec nor buatc yie kanh mienh hnangv. Yietc zungv se Janx-Miuh sieqv, Janx-Miuh dorn gengh lunx gau, ninh mbuo yaac hnamv Ziouv. Ninh mbuo njiec naaiv mungv daaih doqc sou zoux gong, ninh mbuo yaac aengx lorz Ziouv. Liuz yie buatc laengz zingh Ziouv weic zuqc bun ninh mbuo, maiv gunv ninh mbuo yiem wuov jiex njiec daaih, ninh mbuo yaac gan jienv Ziouv. Yie yaac buatc hnyouv taux yie gorngv hnamv, hiuv duqv haaix zanc mbuo nyei Iu-Mienh fingx, mbuo yiem wuov jiex zoux gong, njiec naaiv daaih zoux gong fai doqc sou, mbuo yaac maaih dorngx juangc jienv fu-sux Ziouv hnangv naaic za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz mv baac buatc zoqc nyei ninh mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei Iu-Mienh fingx, bun Ziouv dorh. Maiv gunv yiem haaix norm dorngx mbuo yaac laengz zingh Ziouv weic zuqc gengh maaih mienh camv gau. Ninh mbuo mv gaengh duqv hiuv Ziouv. Laengz zingh Ziouv nor bun mbuo duqv hiuv Ziouv nyei zien leiz liuz, Ziouv dorh bun mbuo duqv hiuv Ziouv. Yie ganh nor yaac laengz zingh Ziouv duqv hiuv Ziouv liuz se duqv yiem naaiv juangc jienv. Mbuo yietc zungv yiem naaiv oc, se gorngv mv maaih Ziouv ginv mbuo nor, mv maaih Ziouv ginv yie ganh nor, yie ganh mv haih duqv yiem naaiv. Yie yaac ganh oix laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei en yaac dorh jienv yie duqv hiuv Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz bun taux yie ganh. Taux naaiv norm ziangh hoc, fin-saeng aac, maaih haaix nyungc aengx tipv nyei fai? Laengz zingh Li oc, laengz zingh Li bun qangx. Jangx yie, doz fin-saeng zunh doz lamh dorng yie janx heuc yie bieqc maaih norm gen ninh maaih deix waac naaic yie naaic, deix mingh naaic ninh cuotv daaih haiz daaih wuonh doz fin-saeng gorngv taux deix yie, gorngv yie haiz dien waac deix mv baac gorngv ndaangc, gorngv ba'laqc gorngv jiex ndaangc aqv, mv bei. Ba'laqc ceng duqv yie jiex ndaangc haic. Nyungc naaiv se Tin-Hungh dorh jienv, Tin-Hungh tengx. Ganh naaiv maiv haaix nyungc, ganh naaiv maiv haaix nyungc hlo mengh la'haaix, maiv haaix nyungc la'haaix, se mbuo ganh haiz oix fu-sux Ziouv hnangv. Yaac lengc jeiv nyei gorngv taux laengz zingh naaiv, yie laengz zingh Tin-Hungh se weic mbuo biei biaa laanh yiem naaiv mienh lunx mienh. Da'yietv naaiv yie buatc waac mienh waac gauh, ih zanc naaiv gauh guai deix, gauh nzangc, gauh nzoih deix. Mv gorngv yie gorngv waac mv nzoih mv la'haaix yaac mv baac yie haiz waac Li yaac gorngv waac gauh longx deix. Ih muonz gorngv waac longx gorngv gaax, Li gorngv waac za'gengh mv duqv leih ndongc haaix hoqc, duqv ndongc haaix camv deix. Oix zuqc hnangv gorngv oix zuqc mbenc duqv ndongc haaix camv deix. Ih muonz gorngv taux longx nyei. Hnangv naaic mv baac yietc dauh mv baac buatc mienh waac lamh nzoih, mienh waac nzoih daaih camv daaih, gunv binc camv jienv faaux. Caux ndau wuov Wuonh Sen mv baac yietc dauh, ninh gorngv jaax kaeqv deic-bung mienh waac cuotv deix laaih nzengc, mv baac ih zanc naaiv buatc mienh waac nzoih deix nyei naaiv. Deix longx se gengh maaih ndau guei wuonh doz fin-saeng caux guei sen fin-saeng nor se maaih mienh waac longx nyei lorqc. Mv baac wuov deix se naaiv buatc ndau wuov ndaangc nzoih, mv baac ih zanc naaiv se buatc mienh waac gauh longx deix, gauh camv deix. Mbuo zoux gong yiem naaiv dienx taaih daaih buangv 30 hnyangx, duqv haih tengx duqv mienh lunx mienh mbu'ziex dauh mv bei, daaih tengx duqv mbuo i buo biei dauh gauh nzangc nziepv deix mbuo mienh waac beng gaengh hiuv oc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv daaih maaih norm hnoi mbuo borqv jienv mingh, maaih norm hnoi mbuo ganh borqv jienv mingh, yaac guaax hnyouv taux mienh lunx mienh. Se gorngv mbuo mv guaax hnyouv taux mienh lunx mienh, mbuo jiu-baang maiv lamh dorngx hnamv. Wuov ndaangc nyei jiu-baang daaih mbuo daaih oix zuqc haaix nor maaih mienh lunx mienh dengv jienv mingh. Ih zanc daaih taux norm guoqv naaiv, norm Netherlands naaiv, ndongc hnoi yie mbuo, yie ga'loqc daaih taux, zien-zien naaiv geh ciex ndaix daaih, yaac dingh yaac geh buo norm ciex ndaix lorqc, faaux buo norm ciex ndaix, mv zeiz geh, geh naaiv dangx nziaaux buonc ndortv mi'aqv, tov zuiz. Nor bieqc ciex ndaix, bieqc buo norm ciex ndaix, yaac ndamc nda'haaix nyei nor se lungh nyei 12 norm ziangh hoc se daaih taux naaiv. Tov nyei, daaih taux naaiv daaih mingh ndiev maengx deix waac janx ninh domh mungv, buatc yie naaic gaax deix waac janx norm domh mungv zinh ndaangc ninh mbuo sienx fim se hnangv haaix nor. Naaiv ninh mbuo gorngv zinh ndaangc naaiv ninh mbuo sienx Ziouv, zinh ndaangc naaiv ninh mbuo sienx Ziouv. Ih zanc naaiv ninh mbuo sienx ninh mbuo cong-mengh, ninh mbuo sienx ninh mbuo cong-mengh. Yie zungv nangc buatc wuov jiu-baang nyei. Yie gorngv yie buatc jiu-baang loz-loz nyei i buo norm hnangv. Naaiv deix buatc deix janx nyei yie naaic camv nyei, zorngc zuqv la'haaix yaac buatc kouv nyei, butv-zoih yaac maaih, jomc yaac maaih, buatc ninh mbuo hmien la'haaix, ninh mbuo nyei fin-mueic la'haaix yaac buatc. Dauh baav naaic gengh buatc maiv baengh orn, maiv njien-youh. Naaiv yie se daaih naaic gaax ninh mbuo sienx haaix nyungc. Ninh gorngv ninh mbuo sienx ninh mbuo cong-mengh. Ninh mbuo sienx cong-mengh hnangv, ninh mbuo mv sienx Ziouv, mv sienx haaix nyungc. Mv maaih buoqc zaangc nyei jauv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv buoqc zaangc, ninh mbuo mv buoqc zaangc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx ninh mbuo ganh cong-mengh. Naaiv norm deic-bung nor ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih camv nyei lorqc, mv baac ninh mbuo sienx cong-mengh nor za'gengh buatc kouv nyei, maiv orn-lorqc. Hmien maiv njang la'haaix. Dauh baav naaic buatc zunv mba'biei mv sung nyei deix la'haaix, zorngc zuqv yaac mv sung nyei deix la'haaix. Za'gengh buatc mbuo kouv nyei, mv gorngv ninh mbuo butv-zoih nyei, maaih zinh nyaanh camv, maaih biauv longx, maaih deic-bung longx nyei, mv baac nduov mbuo nyei maengc nor, nduov kungx mbenc ga'nyiec hnangv, mv mbenc gu'nyuoz nyei, gu'nyuoz nor se buatc kouv nyei, kouv nyei. Za'gengh se gorngv mbuo mv mbenc mbuo nyei mienh lunx mienh nzipc torngx mingh wuov ndaangc, mbuo jiu-baang za'gengh hnangv hnangv nor. Nqa'haav naaic, mienh lunx mienh maiv sienx Ziouv, maiv buoqc zaangc Ziouv, mbuo jiu-baang maiv buoqc zaangc Ziouv. Mienh lunx mienh guai jienv daaih, guai jienv daaih, ninh mbuo hnangv haaix, hnangv norm deic-bung fai hnangv gorngv ganh zaangc ganh nyei cong-mengh hnangv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv gorngv mbuo ganh tengx mbuo ganh, maiv haaix dauh tengx mbuo. Naaiv ninh mbuo hnangv naaiv nor hnamv nyei. Naaiv haaix gamh haiz norm haiz deix waac naaic hnyouv mun nyei, hnyouv mun nyei. Yie tipv deix mbuo naaiv oc. Liuz mangc gaax haaix dauh maaih deix hiuv tipv liuz haaix nor se nqa'haav naaiv dangh baac fai nor. Aengx maaih haaix dauh tipv deix haaix nyungc nyei fai? Se gorngv maaih nor wuov mbuo bun qangx mbuo mangc deix comment oc, ih muonz nor tengx tov wuov Kei Fuqv fin-saeng oc, tengx mbuo mangc gaax ih muonz nor maaih haaix dauh qiemx zuqc mbuo daux gaux nyei fai, haaix dauh bungx fienx bun mbuo duqv hiuv ih muonz oc. Maaih mienh bungx fienx daaih camv laanh nyei, naaiv dangh yie zorqv dapv norm liuz mbuo bungx fienx cuotv naaiv. Mv dauh naaiv, haaix dauh Bienh Biauv, ga'naaiv Bienh Biauv Zanc fai? Bienh Baauv Zanc oc. Bienh Baauv Zanc, tov fin-saeng tengx doqc gaax. Ok, naaiv ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Tov Ziouv ceix qaqv ceix cong-mengh bun taux fin-saeng caux zoux bieiv, caux zoux bieiv borng-buoz nyei mienh camv oc. Yaac tov Ziouv nyei hnamv bun taux fin-saeng mbuo maaih jorm hnyouv camv jienv mingh. Orqc, naaiv se laengz zingh orqc, mv dauh nziez gorx mv bei Bienh Baauv Zanc orqc. Gauh la'zunc lunx nyei, gauh lunx yie. Orqc, hnangv naaic naaiv da'nyeic lorqc. Aengx maaih nyei fai fin-saeng aac? Nziex fin-saeng nyei internet ndutv fai orqc? Orqc, buatc daaih, buatc daaih. Mv dauh heuc zoux dorc lai fai ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh bun fin-saeng mbuo camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh camv nyei oc. Aeqv, fih hnangv nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun taux aqv, dorc lai caux jienv oc. Maaih dorc Yienx orqc, dorc Yienx ninh gorngv, A'hneiv duqv buangh meih mbuo yietc zungv oc. Yesu Giduc ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh oc. Naaiv laengz zingh dorc Yienx. Aengx maaih nyei fai oc, fin-saeng aac? Oix yienc nyei doqc mingh fai za'gengh nyei internet ndutv mingh? Doqc mi'aqv oc, doqc mi'aqv oc. Doqc mi'aqv oc. Maaih camv laanh nyei ga'ndiev maaih nyei, daaih naaiv jiem, yiem wuov Meiv Guoqv wuov, Jiem Fin, Jiem Fin Li, ninh naaiv, mienh lunx mienh. Doqc gaax, yie haiz mv nangc mbienc doqc. Ninh gorngv, Mienh lunx mienh muoz-doic tengx jienv hmuangv doic baengh orn nyei oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv camv nyei. Yie tov ceix, tov, hnamv daaih ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv. Daaih naaiv Bienh Da'gueix oc, ninh zanc-zanc mangc mbuo nyei. Ninh gorngv hnangv jang fin-saeng gorngv wuov, yietv butv zoih daaih nyungc-nyungc maaih liuz nor, mv jangx Ziouv nyei en liuz, mv sienx kaux Ziouv nor. Ok, naaiv se laengz zingh oc, naaiv se mbuo nyei dauh baav nduov fungx daaih maiv nangc, se maiv nangc buatc haaix jangx gorngv maiv nangc, hietv daaih maiv nangc camv fai naaiv mv duqv bungx cuotv tov zuiz. Ok, hnangv nor nqa'haav laai naaiv bun Lie oc, Lie aac. Laengz zingh fin-saeng mbuo oc. Taux naaiv nor mbuo juangc jienv mbuo ganh ziangh hoc mbuo duqv jangx taux mbuo nyei Iu-Mienh oc. Daux gaux bun wuov mbuo nyei dienx daaih yiem naaiv, tov Ziouv yaac dorh jienv mbuo dauh dauh yiem naaiv lengc jeiv yie mbuo biaa dauh oc, lunx nyei mv baac laengz zingh Ziouv nqemh yie mbuo, yaac ginv yie mbuo daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, yaac bun Ziouv nyei waac haih mingh duqv taux hnamv daaih maaih mienh lunx muangx nyei nor, yaac bun ninh mbuo haih juangc jienv duqv hiuv Ziouv. Mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc. Liuz daux gaux taux wuov, yie mbuo yiem naaiv, jangx taux yie mbuo yiem naaiv hoc dorngh yie mbuo doqc aav lamh ziangx aqv, yaac tov Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo nyei norm doqc ziangx aqv, yiem naaiv 6 hlaax liuz, yietc zungv nzuonx mingh wuov jiex mbong mingh zoux gong 6 hlaax, yaac bun dauh dauh yaac duqv Ziouv nyei en. Fu-sux Ziouv yiem wuov jiex mbong fai yiem haaix norm dorngx. Tov ndau wuov, mbuo doqc fin-saeng oc, tengx mbuo daux gaux, laengz zingh Ziouv ih muonz aengx daux gaux guon oc. Ei mbuo daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv, taaih Ziouv, weic meih nyei hnamv, meih nyei za'eix longx haic bun taux yie mbuo mouz dauh. Ziouv aac, Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo mienh lunx mienh, zungv nqemh yie mbuo, longc Ziouv nyei bou ginv yie mbuo daaih. Ziouv aac, yie mbuo se zuiz-mienh, mv zeiz yie mbuo puix duqv, yaac mv zeiz yie mbuo gauh guai. Weic zuqc yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, yietc zungv sienx Ziouv mienh maaih deix, ninh mbuo gauh maaih cong-mengh camv yie mbuo, Ging-Sou yaac gauh hiuv camv yie mbuo. Mv baac nor Ziouv ginv yie mbuo bieqc daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv nyei en. Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo laanh kaux laanh, laanh bangc laanh liuz lomh nzoih juangc jienv bangc Ziouv. Liuz yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih daaih taux ih muonz se duqv 1 hnyangx, hnyangx lengh diqv dien. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo gorngv taux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz bun yie mbuo maaih qangx aengx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en nzie ziux goux jienv yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv Ziouv mv daan longc taux naaiv hnangv, Ziouv aengx horpc zieqv za'eix, Ziouv aengx longc jienv yie mbuo biaa dauh, liuz bun yie mbuo aengx zoux jienv dienx taaih nyei gong mingh, liuz hnamv jienv jiex yie mbuo gorngv nyei waac, liuz haih orn duqv ziex mienh nyei hnyouv bun lomh nzoih juangc jienv hlo faaux yiem Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, bun yie mbuo mouz dauh yie mbuo koi hnyouv bun mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv longc, lomh nzoih juangc jienv zorc yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo jangx taux dongh wuov juangc jienv maaih hnyouv liouh jienv muangx yie mbuo dienx taaih nyei maaih deix mienh lunx, maaih deix mienh gox, yiem ziex norm guoqv mangc jiex mingh liuz, ninh mbuo aengx fiev fienx daaih orn yie mbuo. Yie mbuo hnamv jienv dongh ih muonz cuotv yietc norm ziangh hoc naaiv, benx yietc norm ziangh hoc guenx nyei, bun taux yietc zungv dongh muangx nyei mienh hiuv duqv ih muonz se benx mienh lunx mienh nyei dienx taaih cuotv. Liuz tov ninh mbuo liouh jienv hnyouv, zorqv jienv ziangh hoc, liuz bieqc daaih mangc, liuz tengx yie mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih hnyouv qaqv, juangc jienv fu-sux jienv Ziouv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh maaih ziex dauh mienh muoz-doic fungx fienx daaih, maaih deix yie mbuo maiv ziangh hoc duqv bungx cuotv yiem naaiv nzengc, baac yie mbuo nzuonx mingh yie mbuo aengx manc-manc zaah mangc haaix dauh za'gengh qiemx zuqc yie mbuo aengx zorqv siou jienv daux gaux weic. Liuz yie sienx gorngv yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo yaac aengx daux gaux weic yie mbuo nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hnangv naaiv nor duqv gapv doic hnangv naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv aac, daux gaux weic taux Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng Die, weic Ziouv nyei gong ih zanc mingh ganh norm guoqv, weic liuc leiz Ziouv nyei gong mingh go nyei ziangh hoc yaac tiuv, bueix njormh nyei jauv yaac tiuv la'haaix. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun Ziouv nyei bou nyei sin zaangc wangc siangx, mbenc duqv taux gong ziangx aengx nzuonx taux biauv sin zaangc yaac wangc siangx nyei oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh goux jienv fin-saeng mbuo hmuangv doic, fin-saeng maa yaac mingh ndiev njaaux sou, Nick yaac ganh yiem biauv zoux dienx taaih nyei gong gen la'haaix ziex nyungc. Tov Ziouv yaac ziux goux jienv. Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv yie mbuo biaa laanh juangc jienv cuotv dienx taaih. Mouz dauh maaih ganh nyei you nzauh, maaih dauh maaih baengh orn, baac yie mbuo yietc zungv bangc kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv, laanh orn hnyouv laanh, laanh tengx laanh, laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih, zoux jienv ndaauv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic taux dongh muangx nyei mienh bun ninh mbuo longc hnyouv zimh jienv tengx yie mbuo muangx, muangx liuz daux gaux weic yie mbuo, orn hnyouv yie mbuo, liuz bun yie maaih hnyouv qaqv aengx zoux jienv mingh, longc jienv jiex. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz bun yie mbuo cuotv dienx taaih, yiem gorn taux naaiv ziouc yie mbuo ziouc nzengc njiec, yie mbuo bun nzaanx doic. Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh baengh orn. Maaih deix yiem ganh norm guoqv baengh orn ndorm, yiem yie mbuo Việt Nam guoqv nor baengh orn bueix muonz taux njang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. yie mbuo zorqv yie mbuo maengc juix yiem Ziouv, Ziouv nyei buoqc zaangc orn gunv goux jienv yie mbuo. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo aengx maaih haaix nyungc tipv nyei fai? Mbuo nyei ziangh hoc jiex nzengc mi'aqv. Mv maaih hnyouv liuz. Se gorngv maaih nor, mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Bye bye oc. Bye bye.